En el corazón de la Amazonía, cada vida cuenta. La naturaleza nos habla y nos invita a protegerla. Las tortugas taricayas son parte fundamental de nuestro ecosistema, pero hoy enfrentan grandes amenazas para sobrevivir. Por eso, junto a comunidades locales y aliados, trabajamos en campañas de conservación y repoblamiento que aseguren su futuro. Cada liberación es un acto de esperanza. Cada taricaya que vuelve a Río es un compromiso con la vida. Los proyectos de conservación de la fauna caracterizan el ADN de Perú Jungle Trips. Por ello, participamos constantemente en iniciativas de conservación y repoblación de las tortugas taricayas. ¿Quieres unirte? Escríbenos.